Үтүө күнүнэн күндү кэрэ аҥаардар! Эрэл киин иһинэн үлэлиир «Формула успеха» диэн проекпыт «Женщины, меняющие мир» диэн биһиги улууспутугар баар биллэр-көстөр урбаанньыт кыргыттары билиһиннэрии циклбытын хаҕалыаххайын бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Анна Попова. Анна баһаас бэйэн тосхунан билиһиннэр эрэ. Үтүө күнүнэн мин Попова Анна диэммин, бэйэм Ытык Күөлгэ олоробун, дьиэ кэргэним туһунан кэпсээтэхпинэ кэргэним Алексей Иванович, түөрт оҕолоохпут, бэйэбит улахан кыыспыт онус кылааска Дьокуускай куоракка үөрэнэр, улахан уолбут манна эмиэ иккис нүөмэр үһүс кылаас үөрэнэр, уонна икки кыра детсад иитиллээччилэрэ. Онтон эн бу бэйэ дьыалаҥ хайдах аҕалаабыккын, туох дьарыктааххын, ол туһунан кэпсиэххэ эрэ. Мин былаана бэйэм уопсайынан бэйэбин наһаа өр көрдөөбүтүм иһэр. Декреттэн били декреккэ олорбут буоламмын уопсайынан талааным барыта декреккэ арыллар быһалаах. Онно декреккэ олороммун дьиэҕэ олороммун тугу гынабын диэммин наһаа өр толкуйдаабытым. Онно Бастаан кыламан да оҥоро сатаабытым, тыҥырах да оҥоро сатаабытым, баттахха даҕаны үөрэммитим диэбит курдук. Онно оттон социальнай нөҥүө туохха кыттыбытым, били туох проект баар битта. Грант субсидия. Аха, ол оннукка кыттыммын, били прокат костюмов арыйбытым сэ. Ол онтукайбын бастаан ол онтон хаалаабытым. Ол Тукам миэхэ били өссө кынаттанан өссө тугу эрэ хаҥаны көрдөөммүн били били туохха 2020 аллаахха бастакы маҕаһыыммытын арыйбыппыт Мирай Шоп диэн кини ыллаҕына билигин 10 квадраттан хаҕалаабыппыт аан бастаан 10 квадраттан хаҕалааммыт билигин 30 квадракка турабыт уже икки үлэһиттэрдээхпит. Онно, онно бу дьыл иннинэ өссө биир маҕаһыын арыйбыппыт, Алианна диэн цветочный. Уонна оттон основной хайыҥҥа дьарыкпыт наар строительнай материаллары хайыыбыт, Ытык Күөлгэ түннүктэри таһабыт, сэндвич, сип-панель, ол онно уже Эмиэ бэйэбит доставка оҥоробут. Анна эн элбэх оҕолоох ыал ийэтэҕин дии, аһаа, кэргэннээххин, то күннээҕи түбүк хас биирдии киһиэхэ курдук элбэх буоллаа дии. Уонна бу бизнеһы, бэйэ дьыалатын эмиэ халайыы элбэх үлэттэн, түбүктэн таххар. Дьэ, эн бу хайдах дьиэ кэргэҥҥин, үлэҕин дьүөрэлиигин, күннээҕи былаан былааннаныы диэн олороҕун дуу, хайдах халайынаҕын бэйэҕин? Оттон биһиги биир били хасардаай хасыҥы көмүсүн былааннаан иһэбит. Холобур, бу күн оҕолорбутун били аҥаардас оскуолаҕа таһабыт, детсадка, онтон уже били поставщиктаргын кытта кэпсэтэҕин, хайыыгын күн аайы иһин биир маннык былаан туолан иһиэхтээх. Онно били доставкаларгын барытын хайыыгын, ол иһин все расписано диэбит курдук по минутам. Маҕаһыыны туһунан сырдат эрэ. Биһиги маҕаһыыммыт Мирай Шоп диэн холобур ити именно бэйэм элбэх оҕолоох буоламмын үксэ подростковай уонна детскай товардары аҕалаһатыыбыт. Ол онно ыллаана биһиэхэ аан бастаан хаҕалырбытыгар били Товарбытын Кытайтан аҕалар этибит, онтон ити пандемия хаҥаланан, хайаан, билигин онно ыарахаттары көрсүбүппүт, били задержка бөҕөтө буолан, хайаан, онно Москваҕа таххыбыппыт, Москваҕыттан эмиэ ылабыт, онно уже билигин ыллаана уже туохха Кыргызстаҥҥа таҕыстыбыт, улахан рынокка эмиэ, ол онтон эмиэ Саҥа товардар кэлиэхтээхтэр. Онно логистика, главное транспортнай компанияны үчүгэйдик булуохха наада. Онно били поставщигы билиҥҥи үйэҕэ телефон нөҥүө даҕаны буллаҕын, спокойно курдук. Онно Самое главное ол транспортнайгын. Бизнескэ хаамай оттон сүдү күүһүм паапабыт буолар. Кини миэхэ мин идеяларбын барытын воплощай э били олоххо киллэрэр. Онно ол киллэрбитин күүс-көмө, өйөбүл хаамай оттон кэргэним буолар. Онно улахан кыыспыт мэлэһэр биһиэхэ. Кини били Подросток оҕолор тугу сөбүлүүллэрин, тугу хайыылларын барытын билэр буолан кини Сүбэнэн аманан да буолла дии саамай сөбөбүт кини. Онно бэйэтэ үөрэҕин тугунан СММ-ҥа үөрэнэр. Онно таргетка инон ол онтойбут туохпутун страницабытын иһин барытын кини види гынар. Кыра даҕаны уолаттарбыт игин уже били товар кэллэҕинэ игин уже таһаарсаллар тиийэн олох кыра эрдэхтэриттэн айаҥҥа бииргэ сылдьабыт наар оҕолорбутун илдьэ сылдьабыт уонна Табаарбытын эмиэ бииргэ барытын таһаарабыт диэбит курдук. Дьиэ кэргэн үлэтэ буолар дии бары көмөлөөн. Бары көмөлөөн буолун. Анна өссө бу бизнескытын хайдах айыннарар былааннааххытый, кэҥиир? Оттон биһи бу туохпутун кэҥиир сайдар былааннаахпыт. Билигин буллаҕына ити иккис маҕаһыыммытыгар охто сылдьабыт. Онно били Билигин садовай туохтарбытын киллэрэ сылдьабыт. Туох кашполарбыт кэллилэр, сибэккилэрбит. Бу 8 марта күүстээх үлэ күүтэр. Анна наһаа үчүгэй кэпсээнин иһин биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүбэн-аман, истиҥ санааҕын тиэрдибитин иһин махтанабыт уонна бу эһиги үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, үгүс махталлаах клиеннары баҕарабыт. Махтал, баһыыба.